Ay. Ocean. Ocean, go. Yan, santak siyan, go. Okay. Jump straight, fine, go. Tuhod sign. Throw mo shine, good. Yan, pound, shine, pound, go, diretso shine. Good shine, go. Go, shine, go. Good mo siya. Yan, pasok. Good shine, good. Turin mo, Sani. Turin mo. Back mount, chok. Yan, back mount, hooksin mo. Hooksin ka. Chok mo na. Sani, hooks mo, hooks. Humooks ka. Hook sign, good. Yan, sige, parat. Tapakan mo na, yan. Good sign, go. Throw. Naka-ready yan. Magre-resist yan, Sani. Uppercut, Sani. Uppercut. Bro, umikot ka, bro. Huwag ka mo na half guard. Hatakin mo yung ulo pababa. Bitawan mo yung guard. Bitawan mo yung guard, lumabas ka. Bitawan mo yung guard. Sweep ka, lumabas ka dyan, Sani. Hatakin mo pababa yung ulo, tapos sweep mo. Sani, umalis ka dyan sa half guard. Sani, umalis ka dyan. Yan, umikot ka. Hilahin mo yung kamay. Guard mo muna yan, satakin mo na ulo, tapos sweep mo. Bro, sweep. Bro, umalis ka dyan. Gumawa ka ng space. Labas, Sani yan, tayo. Sige, relax na muna. Kung gusto mo magpahinga, hatakin mo ulo. Guard mo. Huwag kang tatalikod. Hatakin mo yung ulo. Hawakan mo yung hand. Control mo. Bridge ka, bridge. Bridge, bro, bridge. Bridge, Sani, bridge.